Hello, hello and welcome to Khanno Home Studio. Sun a ve ho dingin sun pha, jan a ve ho dingin jan pha, nilhah a ve dingin nilhah pha. Tunia ikihil ding u chu ahile, video amasapen a jong ahin, lungset tah in subscribe na bol u hitin, anoiya subscribe koma bell icon hung pot in tin, hiche bell icon chu ana meh u hitin, bell icon a kona chu video thah thah hung ki upload tile notification imu ding u ahin, ana ve jing jing u hite. Tun video chu ana pan ngal u hite. Tunia ibol ding u chu ahile, WhatsApp home screen a chilai. Kei ka home screen a, chi kei lim kakikoi tabang ahi, ipi ti kikoi ding ham ti chu ahin. Tun ana pan ngal u hite, alangpi in chi WhatsApp hi, kei WhatsApp man hi, Yo WhatsApp akiti in, WhatsApp hi tamtah aum in, amasapen in WhatsApp tahtah pa hin aum, akibol thei pon, ban le GB WhatsApp khat jong um kit in, GB WhatsApp ma jong chun akibol thei pon chi keiman. Chilai tua kaman Yo WhatsApp chipa hi, Yo WhatsApp ma bou hithei hi. Tun video chu ana ve u hite. Yo WhatsApp ma ana lut u hitin. Ilut chai chai phat u le settings. Chilai settings, Yo modes, Yo modes, achung pen a Yo modes option meh le. Yo modes hung pot in tin, Yo modes kichai chai le. Chilai universal kiti pa hin lut u hitin. Chi one, two, three athumna universal a hin lut u hitin. Alina katina. Universal kichai le colors, colors a lut u hitin. Colors, colors, colors a ana lut u hitin, noi to. Colors a ana lut u hitin, colors kichai le chi background, background kichai le photo, photo kichai le to. Alu la chu kei lim kikoi tu lim khat in khel inge. Chipa chapang pa lim hi gakoi u hite. Chi ana koi u hitin, gave u hite, set. Set meh chai chai le back button, back, back. Nga u hite, ve u hite. Chi, hichi chu ahitai. Video hi phatchompi uva dinga, ini gel uva le lungset tah in like ana bol tin, comment jong ana bol u hitin, adang het be nom nei hon comment a hin ana comment u hitin chutin le. Chi WhatsApp link hi description a ana pe nge. Thank you for watching. Please do subscribe and share. Thank you.